Oke guys, balik lagi sama gue di sini Neosit. Jadi seperti biasa guys ya, gue di sini akan bagiin file lagi. Di sini gue ketemu BTR 1 set guys ya. Anjing non BTR cu. Ya gaskan tuh guys, lihat BTR 1 set namanya cuy. Gelo. Oke guys, langsung aja mungkin ke gameplaynya guys ya, review filenya nih. Kok juga udah nggak tahan mau bantai-bantai BTR guys. BTR 1 set anjing. Buat yang mau download nih, linknya udah gua taruh di deskripsi guys ya, tuh kalian bisa lihat headshot langsung guys. Merayakan muda untuk 1 jam saja kita hampir first blood. Kau selamatkan aku dan ku menyelamatkanmu. Sekarang aku tahu cerita kita tak jauh berbeda. But it's about the world. Sometimes I wanna suratmu dan ku ceritakan ke anak-anakku nanti bahwa first blood dicintai with everything you are. Oke guys, singkat aja gua skip ya kan, takut kepanjangan videonya. Ini BTR nya AFK guys, banget cuy. Ya udah gini aja, sekian videonya guys. Buat yang download di deskripsi guys ya, no PW no password guys, linknya. Ku tak sendirian jalani